Ақшта айфонның 6-шы моделін асыға күткен халық ішкен асын жерге қойға дайын. Смартфонның 2 аптадан кейін ғана сатылымға түсетіне қарамастан, адамдар Apple компаниясының фирмалық дүкенінің алдында түней бастады. Ал ресми түрде тұсаукесері 9-шы қыркүйекке белгіленген құрылғының түр-сипаты да белгісіз. Дегенмен Нью-Йорктегі 5-ші авенюда орналасқан сауда ғимаратының жан жағында адамдар шатыр тігіп, кезекке тұрып жатыр. Былтыр компанияның кезекті жаңа өніміне қызығушылық білдірген халық кезекте 18 күн бойы тұрған екен.